Bantwana basekhaya, mandizibulisele kuni ngale mini yenzolo. Ndithi bethuna, ndinomyalezo nje ozathi 1-2 angene emxholweni. Ukusukela namhlanje, from today onwards, the famous 7 September 2025. Ukusukela namhlanje, choose to be in control or be controlled by the shadows of this physical realm. Intambo ikuwe. It's either you are in control or you are being controlled. Zimbini izinto azisoze siphinde zibele elinye uhlobo. From today onwards, you are in a better position now to lead your soul and not be led by the system or by the shadows zale physical realm. Uthetha ukuthini Lusanda? Ndithi kuwe, from today onwards, choose to rise above the silent controllers of this physical realm. Zindoni enduthetha ngazo Lusanda? Mandikuqalele ndithi ifear. Kuzafuneka uphile ngaphe ucontrol ifear yakho. You have to be in a position where you control your fear. Ingakuparalyze so that awuziboni nobundaweni. Ndithi number 2, ucontrol umsindo onawo, your anger. Ukuba ufuna isoul yakho ivuke inyuke izazi bizothini kule physical realm, uyeke ukuphithizela ingqondo. Be able to control your fear, your anger, your pride, your greed, your lust, your jealousy, your gluttony, yonke as a silent controllers of your soul. Asoze uphinde kubekho ixesha elinjena lokubana sibe ne 98% chance that it is us that are in control. Iminyaka le bekucontrol izinto, abantu becontrolwa zi-TV, becontrolwa zintoni, siphethwe nazi kujikwa newedwa kusithini. But now siyi-generation eyaqobhozela yabona ngapha koko. So now mawungaphoswa nawe kule train yempumelelo. Be in control of your lust, of your gluttony, of your pride, of your envy, of your jealousy, of your anger, of your fear. Uba unqobe nje as the 7 silent controllers from today onwards, mntana sekhaya usecicini lokuba nawe ukhe uve lento kuthiwa I have made it. Lela gama lithi I have made it. Namhlanje mntana sekhaya ndifuna ukuthi ungavumi nenye into ekubuyisela kwi-cycle, ekutrapha kwi-cycle yezi zinto ndizibizileyo. Liphelile lo xesha mntana sekhaya. You are in a better position now. Lead or be led. Khetha ukwahlulwa or wehlule. Be in control or be controlled. Ndiyaphela apho mntana sekhaya ngale mini yenzolo. Sheka wena nalamazwi uwamamele waphinda phinde. Be in control or be controlled. Ngale ntsasa namhlanje mandithi ke kuwe mntana sekhaya, everything is working out for you. Apho unyathela khona, apho uhlala khona, ukhokhela ukukhanya. Love and light family. Peace out. Akekho umuntu wethu namhlanje. Ibe ne mini yenzolo emnandi kakhulu bantwana basekhaya, ilanga liphumile.